Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam selamat petang lah, salam sejahtera lah ya. Hari ini kita ada satu perkongsian. Sebelum kita cerita pasal perkongsian, kita mau bagi tahu kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. So hari ini kita mau kongsi sikit lah bagaimana bagaimana seorang pengguna kancil nih datang mengadu. Dia cakap masalah dia susah mau starter bunyi tapi enjin tidak hidup juga. Dia bunyi berdesing saja, zzz, gitu. Lepas tu dia off lagi, bunyi-bunyi begitu saja, bunyi motor saja. Tapi bunyi hidup, enjin mau hidup tu, bunyi compression enjin tidak hidup tu memang tidak adalah kosong. Tapi starter bunyi, bunyi putaran motor saja lah. Jadi kalau macam mana dia sampai sini, orang tu cerita dia cubalah tunggu main tu kunci sampailah dia boleh start. Dan akhirnya dia jumpa dia sampai juga di sinilah. So persoalan dia, apa masalah itu kereta sebenarnya? Bukan enjin tidak hidup, enjin tidak masalah. Isu sekarang starter tidak boleh start. Starternya pula hidup juga, tapi bunyinya macam lurus saja, tiada bunyi compression, tidak dapat pusing itu enjin. Dia bunyi begitu saja. So bila kita cek, memang ada masalah starter walaupun starternya hidup. So kita akan kongsi dua benda hari ini. Satu, apa puncanya starter jadi macam tu. Yang kedua, bagaimana cara kerja starter itu sendiri. Jadi kalau kita paham masalah orang, kita kena tahu cara kerjanya, baru kita boleh tahu solusinya. Kalau kita tidak tahu solusinya, so kita tidak tahu puncanya, memanglah kita kena tahu punca dulu. Kenapa orang tu mengadu masalah starter. Sedangkan starter, saya tengok starternya ini memang kira masih baru juga, tapi bukan ori lah. Kalau kita nampak ini starter dia. So jom kita akan cek dia punya starter, masalah dia. Starter dia sekarang ini ya. Ini starter dia, jenis inilah. Tidak kira lah dia high speed kah, low speed kah, yang penting itu dia bagus. Jadi sekarang ini apa masalah ini kereta? Kalau kita tengok starter dia nih, starter ini duduk sini ya kameramen, kita tengok sini, kita cabut dia start manual lah. Kalau starter auto dia tidak sama, dia manual boleh senang sikit lah dari sini. Kalau manual auto di belakang, tapi sekarang ini manual. So sekarang kita tengok betulkah starternya oke. Kalau dari segi pandangan mata kasar memang dia oke, tapi kalau dia oke kenapa tidak boleh start kan? Jadi kita akan tes lah untuk satu orang pemain. Kita tengok tes betulkah di starternya rosak. Kita sekarang kita akan buat penyambungan. Oke, yang ini body adalah negatif. Ini negatif adalah badan dia. So yang ini adalah yang pergi wire nih, pergi bateri. Yang ini wire nih, coba kasih tengok sini. Ini wire dia, wire keras nih, ini wire dia nih. Ini wire pergi starter tadi, yang ini nih pergi starter. So kita akan sambung positif. Oke, satu kunci. Ini wire kunci sebelah, kasih nampak dia pusing-pusing. Oke, alright. Oke, kasih begini saja. Oke, jepit. Jadi ini pergi kunci, ini kunci yang kita ignition key. Ini, so kita akan sambung dan kita akan tengok gigi dia, apa masalah dia. Kita tengok gigi di sini. Alright. Betulkah starter oke, tapi kenapa enjin tak hidup? Jom kita tengok apa masalah dia. Ya, jom. Oke, sekarang kita sentuh. Nampak? Jalan ke tidak? Gigi jalan. Oke, stop. So masalah dia sekarang ini, dia jalan tapi tidak berfungsi dengan baik sebab dia punya masalah ialah sprocket gigi nih yang tendang flywheel sudah loose dengan sap, tidak makan dengan sap batang yang ini. Oke, kita tengok di mana kelemahan benda ini ialah sap dia itu sudah loose, sap dengan gigi tidak bersatu sudah. Coba tengok satu kali saya sambung, boleh ditahan. Starter yang bagus tidak boleh tahan nih, patah jari nih kalau ditahan. Oke, sekarang alright, stop. Kita tengok. Oke, cukup. Alright, kita tengok starter yang bagus. Oke, starter yang bagus walaupun dia bukan kancil, ini macam Biba punya. So kita tengok sama juga cara dia. Kita negatif, jepit. Oke, positif yang ini macam biasa. So ini kunci. So kita akan tengok. Alright, kita akan sentuh dan ini kita tidak boleh tahan lah. Kita tengok ini, dia akan keluar. Kita akan tahan. Sampai bawah sap tuh. Nampak ini kesan dia. Kalau nak try patah jari boleh kasih masuk sini. Ini menunjukkan starter oke, normal macam tu. So apa masalah dia? Ialah masalah dia senang saja, yaitu masalah starter itu sendiri.
Ya, masalah itu starter rosak mungkin disebabkan kualiti ataupun disebabkan oleh masalah pemanduan itu sendiri. Mungkin ketika injin kita sudah amalkan yang hidup injin pun kita start mungkin tidak sengaja. Jadi sekarang ini kita mau tahu dulu macam mana cara kerja ini barang. Kita sudah tahu masalahnya starter, tapi kita kena ingat starter motor oke. Coil dalamnya ada coil, ini solenoid. Jadi saya kasih paham dulu, ini starter, ini solenoid. Solenoid ini berfungsi untuk dua. Satu, menyambungkan arus ampere tinggi ini ketika kita sentuh kunci, dia akan sentuh di sini. Oke, contoh yang ini kita tengok. Ini wire yang sini adalah wire kita direct. Ini motor nampak. Tapi ini adalah untuk solenoid, kita motor solenoid oke ke tidak? Nampak nih? Ini solenoid oke. Oke, tapi ini pun sama juga, oke juga solenoid. Sama juga. Nah, kita jemput ini direct motor oke tak? Oke. Nah, sekarang solenoid oke ke tidak oke? Kita try. Oke, tapi kenapa dia tidak boleh hidupkan injin? Ialah masalahnya loose. Dia punya sub dengan sprocket gigi P-plow ini loose. Sebab itu kita boleh tahan nih. Oke. So sekarang ini kita akan bagi tahu masalah dia adalah sub ini sudah loose, patah, mungkin akan kualiti ataupun ketika memandu kita tidak sengaja on kunci, mungkin boleh jadi. Ya, yang kedua tu mungkin sebab kualiti benda ni. Sebab kalau yang original dia denso, macam ini original. 10 kali kau buat masalah pun dia masih tahan lagi batang sapnya. Tapi kalau yang China punya, walaupun dia bilang high speed lah konon, tak kisahlah dia high speed, tapi kalau dia kalah itu sap, memang tidak hidup juga cerita kau lah. So sekarang ini puncak sudah kita tahu, yaitu sapnya sudah rosak. So untuk detail dia, sekarang kita ada satu starter di sini. Oke, ini starter adalah dia punya main motor, dia punya coil ada sini. Ini coil dia. Ini coil dalam ini ada gegelung kuning. Ini ada gegelung kuning. Yang ini adalah carbon brush. Ini dia punya carbon. Carbon dia. Ini dalam carbon. Dia ada 3 ini. Wira punya tidak siap saya kau, wajah saya tidak pasti. Ada carbon. So apabila arus positif dialirkan, apabila arus positif dan negatif bertemu, dia akan menghasilkan medan magnet. Medan magnet ni apabila ada objek berada di tengah-tengah begini, di dalam, dia akan berpusing ini barang. Apabila arus positif bertemu di dalam coil ni, dia akan memusingkan ini coil ni dengan ampere tinggi. Jadi sekarang ini isunya kita mau tahu macam mana cara kerjanya. Pertama, carbon brush mesti mau panjang macam ni lah. Yang kedua, di dalam ini mesti ada coil dia. Jadi masalah dia sekarang yang starter yang ini nih. Ini starter nih. Ini sekarang nih. Masalah dia loose, ini sub. Ini sub nih, gigi di dalam nih loose. Nampak nih? Nih loose nih. Nah ini. Sepatutnya ketika dia sambung kunci, dia akan sambung nih. Macam nih. Oke, sekarang kita akan tengok macam mana cara kerja barang ini sampai dia punya mekanisme kerja dia. Coba kita tengok satu orang pemain pasang. Oke, dia akan pasang ini tanduk dia. Kita akan pasang. Oke, masukkan dulu main dia. So, sekarang ini kita tengok dia punya solenoid. Oke, ini solenoid dia. Oke. Dia akan tendang. Dia akan tendang seperti ini. Dia akan tendang. Bila ada arus positif dengan negatif, ini dari kunci. Bila ada positif dari kunci, dia ini ada coil juga. Coil ini menghasilkan medan magnet juga macam ini. Sekejap kita cabut dulu. Ini pun dia ada medan magnet dalam tuh. Dalam ini ada gegelung kuning tapi tidak nampak lah. Bila arus positif dengan negatif ada di dalam, dia akan menghasilkan tolakan. Bila dia tolak, dia akan tendang ini. Macam tu. Oke, sekarang kita masuk, dia akan tolak macam itulah. Coba masukkan dulu. Masukkan dulu. Alright. Ya, oke, masukkan. So masalah dia sekarang ini, bila kita hidup karan, ketika arus positif dialirkan di sini, positif, ini positif dari bateri, ini pergi motor, dia akan tolak nih. Dia akan tolak nih, ke depan, nampak nih. Dia akan tolak. Nampak? Gigi itu akan ke flywheel. Tengok sini. Tengok. Oke, tengok nih. Bila ketika arus positif di solenoid dialirkan, dia akan tekan nih. Dia akan tekan nih, nampak? Dia akan tekan. Dia akan tekan. Ketika off kunci tiada arus, dia akan balik semula lah. Coba kita pasang dulu gitu. Dia akan tekan. Bila arus positif, dia akan tolak. So masalah sekarang yang kereta yang ini nih, starter nih, dia tolak juga, tapi gigi dia sudah loose nih. Gigi sub dia sudah loose. Yang ini. Yang ini sudah loose. Nampak? Dia loose sudah ini. Ini dia tidak ikut sudah nih, nampak?
Ini gigi yang ini, dalam ni ada gigi, nampak ni gigi, macam nenas ni, gigi-gigi ni, dia sudah loose. Jadi bila dia pusing ini gigi dengan flywheel, dia tidak dapat, dia boleh ditahan. Kalau ikut betul-betul dia tidak boleh tahan nih. Ya, dia kena pusing itu flywheel besar, lepas tu dia pula loose, memang tidak boleh pusing lah. Ini kalau ikut betul-betul lah. Patutnya kalau dia terpusing begini, dia akan ikut nih gigi. Sekarang yang itu kita tahan yang ini jalan, ini berhenti. Jadi patutnya tidak boleh. Dia kena ikut sebab gigi di dalam ni, gigi sub ni sudah loose yang ini. Sebab itu kenapa kita boleh tahan yang gigi ni. Sekarang kita buktikan lagi cara kerjanya ni barang. Kita tengok sini, kita start, kita ambil, kita satu kali lagi tengok. Oke, kita tengok dia. Oke, pusing dia dulu. Oke, ini. Oke, sekarang ini kita try ini. Oke, ini daripada kunci di bawah nih. Tengok. Tengok sini, tertutup dia. Nih. Oke, sekarang ini kita boleh tahan dah. Oke, coba try. Apa? Ini. Patah sudah. Gigi itu tidak ikut. Sama ada dulu ini ataupun patah nih, patah. Oke. So sekarang itu masalah utama adalah gigi sub sudah loose. Dia sudah patah di sini, tidak bersambung dengan dia punya gigi sini. Dia sudah patah nih. Gigi sini sudah patah, sudah loose dengan ini. Dia gigi ini jalan, tapi ini tidak ikut, dia sudah patah nih. Sepatutnya ini barang dia satu kali jalan. Dia ada satu bearing, loose sudah. Oke. So itu sih masalah dia sekarang. So cara kerja dia, jadi walaupun dia bilang customer ini starter oke, tapi tidak dapat pusingkan flywheel. Flywheel akan pusingkan piston. Piston terusnya menghidupkan engine lah. Jadi sekarang ini masalah dia satu saja, yaitu gigi flywheel dia. Gigi yang pergi flywheel ini tidak bagus, sudah patah. Loose. Kalau ikut betul-betul tidak boleh pusing nih. Ini kita boleh pusing. Nampak? Mana boleh pusing? Tengok, tuh sub tertinggal. Ini gigi jalan, sub di dalam tidak ikut. So ini sudah patah nih, sub tidak bergigit sama yang bearing nih. Dia punya kepala nih. Oke, sub dia lah. Oke, itu sajalah perkongsian. Jadi apa yang kita mau share di sini, selain daripada masalah orang datang ini adalah masalah gigi sub flywheel itu sendiri di starter itu rosak, ialah masalah cara kerja dia macam mana. Kadang-kadang ada juga customer datang senyap. Itu boleh jadi juga karbon. Kadang-kadang solenoid sia jalan, motor tidak jalan. Kadang juga masalah dari segi bontot dia di sini. Bontot solenoid tuh. Mana solenoid punya? Oke, ini. Kadang-kadang dia sambung tapi dia slow. Jadi di dalam ini ada tembaga. Coba kameramen dekat sedikit. Ketika dia tolak, ini dia akan sentuh nih. Dia akan sentuh ni pin. Dia akan sentuh ni pin. Nampak ini? Dia akan sentuh nih. Dia sentuh, dia tolak nih. Nampak pin dalam nih? Untuk sentuh ini gini, dia perlukan ini barang untuk kasih touching. Touching dia macam mana gini? Dia touching. Dia akan sentuh arus ampere tinggi nih. Dia akan sentuh. Bila dia masuk begini, dalam masa dia sentuh, dia sentuh macam ni. Dalam masa yang sama juga dia tolak ini gigi. Gigi macam ni lah. Dia tolak macam ni. Okey, jelas Oke, coba kameramen akan ulang balik dari A to Z. Dia akan pasang. Kita akan tengok cara kerja benda ni. So kita tengok satu orang pomen akan sambung. Oke, kameramen dekat kita, kasih nampak dia. Oke, itu tanduk dia. Ya. Tengok. Oke. Masuk. Solenoid masuk. Oke. Oke, kita akan masukkan solenoid. Ada yang boleh kita servis, mungkin karbon kita boleh cuci. Ada juga yang kita tidak boleh cuci. So kalau kita ganti pun kosnya lagi tinggi, bagus ganti satu biji lah. Ya. Oke, itu cara kerja dia. Tengok sini. Ketika arus positif dengan negatif bersatu, dia akan tolak gigi. Nampak sini? Dia akan tolak. Ini yang tolak dia. Sudah dia tolak, dia akan sentuh lagi wire ampere untuk pusing motor sini yang sambung dengan karbon nih. Nih. Oke, saya masuk. Oke, satu orang pegangkan ya.
Seperti kita ada satu tong anu tuh. Oke. Tengok dia pelan-pelan pasang. Alright. Ini masuk positif, yang ini karbon. Dia ada 3 aja, 3, 2 positif dan saya 1 negatif saja. Coba tengok betulkah? Biasanya kita tengok karbon 4, 2 positif, 2 negatif. Ya, ini 3 saja, Bos. Ini 3 saja. Ini kereta Wira, tidak silap saya kau wajah nih. So kita akan ketatkan. Alright. Lepas itu dia akan masuk. Kameramen tengok fokus dia cara pasang mana tahu ada yang mau belajar buka. Buka ataupun ada juga yang mungkin setengah-setengahnya mau sekadar ambil tahu saja. Sekadar knowledge saja, ya boleh juga. Jadi begitu cara kerja dia. Oke, kita akan pasang ball nut utama dia. Pegang tuan, pegang. Pegang batang di bawah, pegang. Oke. Itu. Masuk. Oke. 8. Oke, lepas itu pegang dulu. Tahan ya. Oke. Ikatkan ball nut dia. Sikut semua ball nut dia. Setelah kita akan ujilah. Oke, coba kita tes. Oke kah tidak? Ini bukan, ini kereta lain, ini saja untuk pemasangan. Kalau dia memang karbon oke, semua oke ya. So senang sikit kerjalah. Jepit di badan dia. Jepit negatif. Oke, positif di situ. Jangan terkena. Oke. Hati-hati. Jepit dulu. Oke, so berfungsi dengan baik ya. Tengok sana dia punya pintu bawah bateri itu daripada kunci. Ini pergi motor, sekejap ini pergi motor, ini pergi bateri direct. Oke. Jadi kita tahan nih, memang tidak boleh. Coba ambil kayu saja, tahan dia. Ini ambilkan dia. Oke. Tahan dia. Nah, coba satu orang tahan, tengok. Direct boleh tahan ke tidak gigi itu? Kasih tahan saja sampai dia basap. Memang tidak boleh lah. Oke, nanti tembak angin lah, nanti masuk panu pula abu-abu. Oke, itu saya perkongsian dah. Oke, jadi itu saja perkongsian pada hari ini, bagaimana cara kerja starter. Dan masalah kereta ini lebih kepada gigi sub dia, gigi sub main motor dia tidak berfungsi dengan baik, yaitu dia sudah loose, dia sudah patah di dalam. Jadi gigi nanas itu tidak kawin dengan gigi flywheel itu yang punya pin tuh yang sambung dengan flywheel. So itu masalah dia. Kita kena paham bahwa sistem flywheel itu dengan sistem gigi kena sambung baru boleh dia hidup engine. Flywheel itu yang duduk sini. Kalau boleh nampak kameramen flywheel tu, sini. Ini kameramen, kita tengok sini. Nampak ini flywheel. Ini flywheel lah. Coba kameramen dekat sikit, nampak ini flywheel ni. Ini gigi ni akan bersambung dengan okay, ni. Nampak gigi ni? Kameramen coba kasih flash kalau nampak. Ni nampak ni. Gigi ni nampak. Gigi. Kasih flash dia. Kasih flash, nampak? Gigi ni nampak gigi dalam tu. Gigi tu lah yang akan pusingkan enjin. Jadi gigi ni lah juga bersambung dengan starter motor tadi tu. Gigi ni. Kasih flash dia. Ada cahayanya kah? Nampak gigi tu? Nampak jelas Gigi ni nampak? Ni. Gigi ni nampak ni? Nampak gigi ni? Gigi nampak Nampak kasih hidup itu punya flash. Mana flashnya? Sekejap nampak ni gigi? Ni gigi dia ni.
Gigi ini, inilah yang gigi ini bersambung dengan sorry, saya punya sini. Nih. Nih, nampak? Ini gigi ini bersambung dengan itu gigi starter tadi itu. Kalau ini gigi starter baru dia boleh ini bersambung dengan crankshaft engine, gas engine akan hidupkan engine. Seterusnya dia hidupkan engine lah. Jadi bolehlah hidup tu engine. So itu saja perkongsian pada hari ini tentang kancil starter hidup tapi engine tak boleh hidup. Dia hidup tapi giginya sudah patah, sudah loose. So itu saja perkongsian pada hari ini. Sekiranya video ini ataupun maklumat ini bagus ataupun bermanfaat, boleh subscribe lah, like ataupun share ataupun komen. Mungkin anda sebagian daripada pengguna kancil yang menghadapi masalah yang sama, ataupun juga mungkin anda menghadapi kereta lain lebih kurang simptom yang sama, yaitu starter bunyi tapi dia direct ya, tapi engine tidak boleh hidup. Mungkin juga kita boleh salahkan starter punya gigi tadi lah. So itu saja perkongsian pada hari ini. Jadi solusinya kita ganti starter 1 biji lah. Solusinya itu saja, kita ganti sub. Tiada orang jual itu subnya. Kalau nak juga lebih kurang buang masa juga lah nak bikin. Jadi kita aja cadangkan ganti starter saja lah, sebab patah itu sub giginya. Kecuali ada yang second hand boleh di plug and play. Cumanya benda itu mengambil masa dan orang ni mungkin mau pakai kereta. So kita ganti 1 kali 1 biji saja lah. Yang penting kita tahu macam mana cara kerja dan apa masalahnya. Oke, itu saja, sekian. Assalamualaikum, thank you.